اللهم لك الحمد، أنت قلت وقولك الحق المبين: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. وقلت وأنت أصدق القائلين: ومن أصدق من الله حديثا، ومن أصدق من الله قيلا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثني إسماعيل بن أبي خالد على غير ما حدثناه الزهري. قال: سمعت قيس بن أبي حازم قال: سمعت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته بالحق، رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. رواه البخاري. Imam Bukhari wi'i, ko ngam keenya en haaɗino haa awwaliyatu Umar. أول من اتخذ الدرة وأدب بها. En wi'i kanko arti jogugo waato sawru wi'eteendu dirra, o ne'iri himɓe be maaru. Sawru ɗon rammundu ni kayru o jogata. O nastidan be maaru juulurde, o yaadan be maaru ko toy, o ɗon ne'ira himɓe be maaru. Nden وقيل فيه, ɓaawo o eggiti, sahaabo'en ba Abdullahi ibn Mas'udin en be luttuɗum sahaabo'en, ɓe jooɗi ɓe wolwi haala sawru ndu Seydina Umar jogata rammundu man musamman, haa ɓe wi'i: "لدرة عمر أهيب عندكم، أهيب عندنا من سيفكم." Haa riwaya feere, "من سيوفكم." Ɓe wi'i gunkiyel sawru rammundu o jogata man ɗo, kayru ɓuri hulnaago haa sahaabo'en dii kaafaaje maɓɓe. Ngam man a losanan sahaaboojo kaafahi, o yi'ataako bana woodi ko a waɗi ma. Amma noy to a wi'i mo ndaa Umar ɓoora, o ɗo warda be sawru maako rammundu, kala ko warta pat o accan. Nden en wi'i kanko ɗo أول من جلد في الخمر 80 جلدة. Kanko arti ɓoccuki himɓe, waato yarooɓe mbal ɓocci 80. Zaman Annabiijo be Sayyidina Abubakar kam pat 40. Amma kala mo yari mbal woyki pat, to ɓe ɓocci mo ɓocci 40 man ɗo, neeɓataa fahin sey ɓe yi'a o wuyki. Waato na ɓocci man he'ay. Nde Umar jaɓi kilafaaku, ɓe ɓocci, woodi mo yari mbal nder sahaabo'en man, o wi'i ɓe ɓocca mo, ɓe ɓocci mo ɓocci 40. Neeɓay ɓe lori ɓe yi'i o wuyki. Ɓe yecci Umar, Umar wi'i ɓe sanja ɓoccol, ɓe ɓedda limgal. Ɓe sanja ɓoccol, ɓe ɓedda limgal. Ɓe wi'i mo ban noy ɓe ɓeddata, o wi'i on ɓedde bana no on ɓoccirayno goɗɗo man. Ɓedde 40. O yari, o wuyki, ɓe hiiti mo, o lori, o wuyki. Umar wi'i ɓe ɓocca mo 80, ɓe ɓocci mo 80. Nde ɓe dilli, ɓe acci mo, o ɗo waali ton, haa ɓe lorti haa kiikiiɗe, o ɗo waali ton nawɗum. Haala mbal ka waali. Walaa mo fuɗɗiti yaran vundu man limgal ɓocci be ɓoccol ɗo no ngol wa'i no naane be jotta. Sey a tawa yehi ɓe wurti alambal man. Nden Omar man, waato, wa awwalu man jama'a annasa fil janaizi, mofta himɓe dow juulde jana'iza, himɓe pat wara hawta juula, goɗɗo ɗo Omar arti waɗugo ɗum. Nden haala kabbirooje, to sahaaboojo yehi konu Badar ɗo, a tawan kabbirooje ɓe habbirta dow maako feere. To o sahaaboojo o meeɗay yahugo Badar feere, to o sahaaboojo pamaro ɗo bo feere. Umar mofti sahaabo'en man, o wi'i: "Annde fa onon waadi zamanu be annabiijo. Kala huunde nde on luuri dow maare jotta fuu, warooɓe ɓaawo ɓe luuran ko ɓurata ko on luuri ɗo, ndikka on hawta on fottina dow kabbirooje. To goɗɗo maayi, kabbirooje noy haani ɓe habbira dow maako?" Yehi Umar mofti ɓe, haɓɓini ɓe, darni ɓe dow kabbirooje nayi. O yehi Badar, o sahaaboojo, ko na o sahaaboojo fuu, ta sala kabbirooje nayi. Wa awwalu, kanko woni aran, man shaqqa tir'a wa aqamal jusura. Irin laabi ilaaɗi warata mofta ɗo, kanko arti sukkutugo ilaaɗi man waɗa gada. A yi kuuɗe laabi fuɗɗi daga zamanu maako. Wo'ina laabi kam. Nden haa fahin, wa awwalu, kanko woni aran, man amara bi islahil aradi. Haala mofta himɓe waɗa sulhu haala babe, ɗo ma Umar arti waɗugo non man. Wa awwalu man alqal hasa wa farashahu fi masjidi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kanko arti waɗugo ka'e daneeje, korka'e, rufa ɗe nder juulurde annabiijo. Naa min a yi ɗum jaarendi no tan. Wa awwalu man anara al masajida fi shahri Ramadana. Kanko arti waɗugo fitirla haa nder juulurde annabiijo sallallahu alayhi wa sallama haa lewru Ramadana. Naane kam ɓe waran no ɓe nasta juulurde man, ɓe juula nder nyiɓre. Amma Umar sey waɗi ɓe kunna asibalbalji ɗo haa nder juulurde man, kanjum ɓuri. Kanko arti waɗugo non man. Wa awwalu man harasa ala rahatil junudi. Sooja'en ɗo, kanko arti hokkugo sooja'en siwtaare. Ɓe yaha konu lebbi 2, no konu man daayiri fuu taa ɓe saala ɗiɗi, wartugo ma ɗiɗi, taa ɓe saala timmingo konu man bo nder lebbi 2. Ngam debbo waawan munya daga lewru haa yahugo lebbi 6 kam, ɓaawo lebbi 6 walaa ko fe'ataako. Kanko arti waɗugo banni man. Wa awwalu man fataha al-futuha, fathuuji omta duniyaaru no fuu maaru. Umar arti waɗugo fathuuji man. A yi'ay konu kam o timmini daga zaman maako kusan rukku duniya ka pat o maɓɓiti. Seydina Usman ɓe wari jaɓi meemi seɗɗa. Ɓurna fu arti timmi, dawlaaji mawɗi mawɗi, Kisra, Kaisara, ɓe duniyaaru nanata man pat o honi o timmini. China, Baitul Maqdisi, pat o timmini. Ko lutti ka saalay ɗum bannon, to nonnon tan lutti. Daga zamanu Annabiijo faa nde o wi'i Allah holli mo soorooji gidan samaaji Kisra be Kaisara, sahaabo'en woɓɓe feere ka wurti diina ma. Ɓe wi'i jotta Madina ɗo ma salori en seeɗa, en wari en ɗo wasa ngaska en tarna Madina, taa heeferɓe hippa en. Nden fahin Annabiijo wi'a en tammi nyaamugo Kisra be Kaisara fuu, kamɓe jogi duniyaaru. Ko duniya feere ma ferdi be maɓɓe. To Umar on nyaami Kisra be Kaisara man pat be konu. Kalalji ma pindiri. Kanko fuɗɗi hala Baital Mali ɓe mofta jawdi ɗo, kanko feli waɗugo Baital Mali ɓe mofta jawdi man. Nden kanko on arti wa awwalu man darabal nuqudal islamiyya, ceede ɗe Islama, ɗo ma kanko arti waɗugo. Radiyallahu anhu. Kanjum wakkati o do'i do'a maako ragare haa Hafsa.